Иртә бөтәгеҙгә лә. Иртәнсәк салат ашар кәрәк обязательно. Ана әсәй, Кишер, сөгөлдөр, кәбеҫтә. ана Азалияға завтрак әсәй эшләп биргән. Килеп өлгөрмәгән, уже свои порядки устанавливать итте. Пока, пупсик. Давай, увидимся через 4 дня. Ағынан көсөм. Ой, ты мой колосопедка моя. Давай, Меня же пока. Олеся не берет, да? Әй, Олеся һине заберет һине, давай. Пока, уңышлы көн. Звонить итеп тор. Ҡыҙым китте. Короче, Азалияны яҙҙырҙыҡ волейболға. Ул ни, волейболға йөрөй башлаған таң тишегенән. Шунан һуң второй сменаға уҡыуға китә. Ҡыҙымды күрмәйем бөгөн. Беҙ китәбеҙ скоро. Все, короче, дуҫтар, беҙ сығып китергә йөрөйбөҙ. Был, был менә Альберттың чемоданы. Быныһы минеке. Күрәгеҙме, минеке бәләкәс кенә. Альберт үҙенә целый нарядтар алған. Балға бара. Ярай, әсәй, беҙ киттек. Шәлеңде ал. Ишәм. Эйе, ҡайҙа барһам да, Африкаға барһам да шәлемде ҡалдырмайым, шәлемде алып йөрөйөм тигән һүҙем бар. Кәрәк була ул. Ишеттегеҙме, дуҫтар, әсәй Африкаға барһа ла шәл алам ти. Миңә шәл алырға ҡуша. Конечно. Шәл ябынып тороп барайым әле Ассыға. Потому что әсәй әйтә, Ассыла капец ныҡ һыуыҡ ти. Әсәй әллә күпме Ассыла ял иткән, әүт әсәй. Һиңә оҡшанымы һуң Ассы? Оҡшаны, оҡшаны, вообще ныҡ һәйбәт санаторий. Оҡшаны. Кейәү, башыңа кей. Шапкаңды алдыңмы, Альберт? Мына минең шәлемде әсәй шәл алырға ҡушты. Машинаға һалып алды. Ярай, хәйерле юлдар. Доғаларыңды уҡырға онотма. Ярай, уҡырмын. Юлда доғаларыңды уҡып Һин, йөрө. һин үҙең уҡып ҡал. Һәйбәт ни торға. Ишекте бикләп ятырға онотмағыҙ только. Ага, ладно. Азалияны ни асыҡ асыҡтырып йөрөтмә. Күптәр һорап яҙғандар санаторий Ассы тураһында. Нисек, ҡайҙа ул, күпме тора? Дуҫтар, Алла бирһә, Ассы санаторийға барып еткәс тә, весь ҡарап, видеоға төшөрөп, һеҙгә обзор эшләп, хаҡтарын һөйләп бирермен, процедураларын һөйләп бирермен. Ә пока что мин бер нәмә лә әйтә алмайым, сөнки мин беҙ үҙебеҙ беренсе тапҡыр санаторийға китеп барабыҙ. Беҙ вообще ғүмерҙә лә вообще санаторийға барғаныбыҙ юҡ на самом деле. А еще, дуҫтар, бында Белорет районында связь юҡ, мобильная связь инде. Уфа Магнитогорск юлында китеп барһағыҙ, лучше төндә йөрөмәҫкә был юлда. Сөнки әйтәм бит, связь юҡ, Аллам һаҡлаһын, төнөн машинағыҙ боҙолһа, бында почти берәү ҙә һеҙгә ярҙам итмәйәсәк. Бында еще төндә бүреләр, айыуҙар күп йөрөй, бында капец теге дикая местность. Ысын әйтәм. Потому что бит Белорет районы урынлашҡан тауҙар, урмандар араһында дикая нетронутая природа бында. Һеҙ күрһәгеҙ бында природаны, шаҡ ҡатырҙыҡ матур. Связь бар только ҙур ауылдарҙа, бына Инзерҙә, шунан ҡайҙа әле ул? Сәрмәндә, Сәрмән ул ни, нимә тиер ул? Сәрмән ул Бөрйән районы. Инде Бөрйән районы. Ай, юҡмы? Белорецкий. Блин, ғәфү итегеҙ. Уфанан Ассыға, дуҫтар, 180 километр. Шул 180 километрҙы где-то беҙ общей сложности, наверное, бер 3 сәғәт барабыҙ. Был юл, дуҫтар, Уфа Магнитогорск юлы, протяженностью нисә километр? Короче, беҙ белмәйбеҙ, почти 500 мең километр шикелле. Но беҙ ярты юлын ғына үтәбеҙ, сөнки Ассы санаторий урынлашҡан Белорет районында, прямо тауҙар араһында, тауҙың башында. Короче, дуҫтар, беҙ бына килеп еттек санаторий Ассыға. Бына ҡарағыҙ, весь ошо территория, ни, санаторий Ассыныҡы. Тегендә еще артта, теге корпустар. Короче, территорияһы капец ныҡ ҙур. Бында, ни, аҙаҡ весь төшөрөп күрһәтермен. Иң тәүҙә хәҙер беҙ, ни, обедҡа өлгөрҙөк. Обед ашап алабыҙ ҙа. Шунан һуң һеҙгә яйлап весь төшөрөп күрһәтә башлармын. Дуҫтар, хәҙер, ни, индек санаторийҙың үҙенә. Бына столовыйға китеп барабыҙ. Бында уже кешеләр генә көтөп ултыралар. Бына, дуҫтар, ашхана, столовая бында. Сәләм. Сәләм, ҡыҙҙар, сәләм. Хәйерле көн. Нимә бар, беҙ ашайбыҙ. Бында ҡыҙҙар минән һорайҙар, аллергия бармы берәй ни ризыҡҡа тип, мин әйтәм, минең бер ниндәй ҙә аллергия юҡ. Весь ашайым, весь. Вот бына ҙур шундай столовая, дуҫтар, ашхана башҡортса дөрөҫ була. Хатта ныҡ ҙур столовый. Һаумыһығыҙ, ҡыҙҙар. Бына уже обед әҙерләп ҡуйғандар. Был, әлбиттә, уже асыҡҡан, ултырып та алған. Ошондай каталка менән йөрөтәләр. Аш, ашмы әле? Аш. Асып күрһәтегеҙ әле, ҡалай ҡыҙыҡ ҡына. Бер өҫтәлгә ошо бер кастрюль аш инде. Ох, ҡарағыҙ, дуҫтар, нисек матур ғына. Бында һеҙҙең ресторанда һымаҡ бит. Evet. Вот диету, чтобы соблюдали, контролирую, проверяю тем. Дуҫтар, бына, оказывается, даже столовойҙа диет сестра йөрөй, чтобы теге ниҙәр Правильно правильно питались. Күп ашамаһындар өсөн тикшереп, ҡарап йөрөй. Evet, контроль, контроль бында. Обязательно контроль у нас. Әйе, везде контроль. Таҙа, матур, дуҫтар, бына ҡарап сығығыҙ әле. Шул хәтле матур итеп бына оформленный. Дуҫтар, бына бында ни, раздача. Повар ҡыҙҙар уже көтөп торалар. Минең коллегалар, мин вообще-то тоже повар ҡыҙҙар. Сәләм. Минең подписчиктарға сәләм әйтегеҙ әле, ҡыҙҙар. Бына, дуҫтар, администратор Әлфиә үткәрҙе ни, экскурсия. Стол, ашханала инәм башы, столовый столовый. Сәләм бөтәгеҙгә лә тип һеҙгә әйтә. Ни, столовый, дуҫтар, шул хәтлем ялтырап тора. Ныҡ матур, как в самых дорогих ресторанах Лондона. Ай, даже ҡыҙҙар көлөп торалар. Ҡыҙҙар, молодцы! Столовый шул хәтлем ялтырап тора, таҙа, матур, вообще молодцы на самом деле. Бына, дуҫтар, был санаторий асының поварҙары. Хәҙер ашап ҡарайбыҙ, дегустировать итеп ҡарайбыҙ, нисек бешерәләр икән был ҡыҙҙар. Если что, насар бешерһәләр, мин уларҙың ниҙәре шапочкаларын алып, үҙем ашарға, бешерергә өйрәтәм уларға. Мастер-класс күрһәтәм, мастер-класс. Так что стористарымды ҡарап барығыҙ. Бына, дуҫтар, беҙгә бирҙеләр меню, күрәһегеҙме? Ул меню буйынса һайлап алһаң була. Карандаш менән, короче, ошонда галочкалар ҡуйып сығаһың, нимә ашарға теләйһең. Бына завтрак, обед, ужин. Короче, дуҫтар, обед башланды. Беҙ ҙә Альберт менән асыҡҡанбыҙ. Хәҙер ашап ҡарайбыҙ инде. Уларҙың рецепттарын беләбеҙ, нисек бешерәләр икән санаторий асыла. Бына, дуҫтар, был салат биргәндәр. Иттән, зимний салатҡа оҡшаған, ни, майонезы ситендә ята, буталмаған. Шуны биргәндәр бына компотик. Бер кастрюль аш, дуҫтар, ҡарағыҙ, рассольник. Ике кешегә. Прикольненький ғына, сәскәле генә кастрюльдә. Шуны биргәндәр бына фрукты, груша ике штук. И бында даже, дуҫтар, бар, ҡарағыҙ әле. Ни, салатҡа һалырға микән? Был май ултыра. Һәр бер өҫтәлдә ҡуйғандар. Шунан һуң еще бар бында икмәк. Бына икмәк, аҡ икмәк бар и ҡара икмәк бар. И поварешка аш һалып алырға. Был, оказывается, дуҫтар, салат мясной. Ит менән. Настоящий иттән шунда. Тәмле, прикольненький салат. Был, оказывается, аш ни, балыҡтан бешерелгән, прикиньте. Типа уха һымаҡ. Интересно. Аш, балыҡтан аш ашаған юҡ әле. Был уха түгел. Но, короче, балыҡ ашы. Ҡыҙыҡ тәм. Беҙгә килделәр бына второй. Картошка с мясом. Короче, ҡутараһына ит һалғандар, ҡутараһына картоф һалғандар, от души бында һалғандар. Бында, короче, дуҫтар, точно ас ҡалмай. Ите йомшаҡ ҡына. Тәмле. Обычно столовыйҙарҙа иттәре ҡаты була. Бында ит вообще йомшаҡ ҡына. Ҡыҙҙар тәмле бешергәндәр. Ысын икән. Ой. Короче, дуҫтар, бында обед 45 минут. Күпме теләйем ултырға булмай. Шунан һуң мин ашап туйҙым да, и быларҙың фруктыларын урлап сығып киттем. Меня спалили. Беҙҙе иң тәүҙә алып килделәр на прием к врачу. Беләһегеҙме нимә? Оказывается, дуҫтар, бында нигә санаторийға без ПЦР теста ярамай. И еще нимә әле, Азамат Насырович? Әйтеп китәйем. Справка эпидемиологической ситуации или справка о переболении, о том, что переболел кеше в течение 6 месяцев. Или ни булырға тейеш инде, Ковид, прививка. Или прививка. Аһа, аңлашылды. Ишеттегеҙме, дуҫтар? Бында тоже һеҙгә ни проходной двор түгел, обязательно ПЦР тест булырға тейеш. Йәки ни QR кодығыҙ булырға тейеш. Йәғни нимәкәй ул? Справка о том, что переболели. Алия Айратовна, мин ҡайҙа килдем ул? Әйтегеҙ әле. Кабинет механотерапии. Кабинет механотерапия. Ул нимә була инде ул? Ну, массаж с помощью аппаратов. Массаж с помощью аппаратов, короче, аяҡҡа массаж эшләйҙәр, дуҫтар. Бына ҡарағыҙ, бына бөтәһе лә ултыралар. Массаж, механотерапия. Бына ҡарағыҙ, ошондай бер ҡыҙыҡ ҡына нәмә, шунда аяҡтарҙы поход делать тығаһың. Ана Альберт уже ултырып та алған. Ҡарағыҙ, бахилы кейгән. Короче, дуҫтар, бына ошо нәмәне кейәһең дә, был какой-то, типа, не, бахил һымаҡ нәмәкәй. Аяҡҡа кейәһең дә ошайтып, бына ҡарағыҙ. Шунан бейгейһең. Отек снимает, кровообращение. Отек снимает, кровообращение ярҙам итә. И от варикоза даже ярҙам итә, ты прикиньте. Улучшение работы лимфосистемы. Улучшение работы лимфосистемы. Профилактика простатита, потенции. Ишетәме, дуҫтар, простатит, потенцияға ярҙам итә, ты прикиньте. Альберт, бына оҡшаймы массаж? Прикольный әйбер. Вот көндә ошолай өйөңдә берәйһе массаж эшләһен. Хәтәр шәп. Сразу же усталость как рукой сняло. Как будто хәҙер осоп йөрөгән һымаҡмын. Мин ғүмерҙә лә ундай массаж ног эшләткәнем юҡ ине. Оказывается, бына шундай бар икән массаж ног, прикиньте, беренсегә беләм шуны. Какой-то эвкалипт еҫкәтәләр. Ана, ҡарағыҙ, был кальян һымаҡ әллә нимәкәй, шуны еҫкәйһең. Ныҡ помогает ти болезни дыхательных путей. Короче, дуҫтар, бына хәҙер ошо нимә кейәһең дә маска һымаҡ нәмәкәй ҙә. Сәләм бөтәгеҙгә. Короче, шундай маска һымаҡ нәмәне кейәһең дә и еҫкәйһең. Короче, какой-то наркотический веществолар еҫкәтәләр. Шуларҙан, конечно же, был эвкалипт. Танау менән тын алабыҙ, ауыҙ менән сығарабыҙ. Танауҙан аҡса на салфеткалар. Был эвкалипт танауҙы аса, таҙарта, весь прочищает все носовые ходы. Отхаркивающие действия, противовоспалительные действия. Танауҙы таҙартып сығара. Таҙарта весь. Ишетәһегеҙ, дуҫтар, ана Альберттың танауы тап-таҙа була. Бер ваҡытта ла бер ниндәй ҙә вирус уға йоҡмаясаҡ. Опьяняющий эффект. Килдек какой-то парафинотерапияға. Бына ҡарағыҙ, ана Альберттың ҡулын дөбөр-шатыр бер матур ғына ҡыҙыҡай әллә нимәгә ураны. Суставов. Бына минең теге ваҡыт бармаҡтарым ауырта тинем бит, һыҙлай тинем. Бына именно ана шуның өсөн. Һыҙлауы бөтәсәк минең бармаҡтарҙың. И минең бармаҡтарым ныҡ матур ғына буласаҡ. Был парафинотерапиянан һуң. Һәм, короче, дуҫтар, миңә эшләйҙәр. Парафинотерапия. Ту минең ҡулдарым күрәһегеҙ бит сырышып бырышып бөткән, ишек һәм бармаҡтарым һыҙлай башлаған. О, прикольненький. Пластилин һымаҡ, короче. Ҡалай ҡыҙыҡ нәмәкәй үҙе. Бына, дуҫтар, короче, беҙ хәҙер инәбеҙ соленый шахтаға, бына накидка бирҙеләр, ошо накидканы кейәһең дә, и аяҡҡа бына бахилалар ошондай, и хәҙер инеп китәбеҙ инде соленый шахтаға. О, короче, прикольно, ҡарағыҙ, дуҫтар, бында нимәндәй соленая шахта. Был кем ята икән? Тием, Альберт тиепсең. Һине танырлыҡ түгел дә был. Ниндәй әбей ята икән тип торған була. Альберт балдеть итеп ята. Ишетәгеҙ, бына бындай спокойный музыка бында уйнай. Ана бынау тишектән пар сыға. Ана шул пар менән тын алып, рәхәтләнеп ошондай лежактарҙа ятаһың. Оказывается, бына ошондай соляная шахта икән. Ҡарағыҙ стеналары, оказывается, ысын тоҙ икән. Ана весь тоҙҙан эшләнгән, прикиньте. Короче, дуҫтар, уже рәхәтләнеп тороп ятаһың да һәйбәт. И хырылдап тороп йоҡлап китергә була. 30 минут ятаһың. 30 минут эсендә точно хырылдап йоҡлап китәм. Беҙ килдек, наконец-то, беҙҙең последний процедура ул массаж. Бына Надир исемле егет беҙгә эшләй хәҙер супер-пупер массаж. Бына күп-күп-күп ныҡ подписчиктар яҙҙылар. Кемдәр булған асыла, кстати, һеҙҙе весь маҡтап яҙҙылар. Обязательно Надирға эләгегеҙ тип. И как раз таки бына беҙ Надирға эләктек. И еще, минең бер подписчицам, исемен әйтеп тормайым инде, секрет. Надир һеҙгә еткерергә ҡушты сәләм. Ул әйтте, Надирға сәләм әйтегеҙ, минең беренсе мөхәббәтемә тине. Кем икәнен беләһегеҙме, Надир? А? Әллә белмәйем. Барғанда беренсе мөхәббәтегеҙҙе ишетмәйһегеҙ, что ли? Ишетмәйем. Так что, исемеңде әйтеп тормайым, мин һинең сәләмеңде еткерҙем Надирға. Беренсе мөхәббәтеңә. Короче, дуҫтар, мин килдем массажға. Хәҙер миңә теге ни, һеҙ советовать иткән һәйбәт массажист егет Надир исемле эшләй массаж. Хәҙер ҡарап инде, точно һәйбәт эшләйме икән. Гөлназ, если что, мин һинең сәләмеңде еткерҙем һинең бывший любовыңа Надирға. Ул сәләмде принял и понял. Все понял. Ул, кстати, ни, кәләш алған. Гөлназ, и ни, уның уже бер ете-һигеҙ балаһы бар шикелле. И ул уже не такой красавчик, как раньше. Шаяртам. Бөтөн тәнемде яҙып сығарҙы. И беләһегеҙме миңә нимә ти, что мин лом йотҡанмын. Шулай тине. Потому что бөтөн позвоночниктар нимә эшләгән, Надир? Амортизация юҡ вообще, лом йотҡан кеүек. Вот, представляете, шулай тине миңә, что мин лом йотҡанмын. Никакой амортизации. Нарост вообще. Вот, какой-то нарост, остеохондроз, әллә нимәкәй, короче. Бөтөн процедураларҙы үттек, самый последний массаж булды. И наконец-то бына үҙебеҙҙең номерға килдек. Номерға тип үҙебеҙҙең корпусҡа килдек. Потому что беләһегеҙме, дуҫтар, был корпуста беҙ йәшәйбеҙ Альберт менән икебеҙ генә, прикиньте. Весь ошо корпустар, здание ниҙеке, Ассы санаторийҙыҡы. Бынау корпус целиком и полностью беҙҙеке, прикиньте, бына унан вход. Хәҙер инеп китәбеҙ ҙә. Есть тут кто живой? Правда юҡ. Представляете ме? Уф, короче, дуҫтар, капец арытты. Номерҙы шуға һеҙгә күрһәтәм иртәгә. Потому что уже ваҡыт етмәй. Етенсе яртыла уже ужин башлана. Хәҙер әҙ генә ятып ялып алабыҙ да и ужинға йүгерәбеҙ. Рум-тур по комнате Алла бирһә иртәгә күрһәтәсәкмен.